Талаан диэн 65 кырыылаах алмаас таас кэриэтэ. Киһи талаанын таба тайанан сайыннардаҕына, күндү бриллиант курдук араас уотунан күлүмүрдээн кэлэр. Хотугу сулус телевизионнай конкурс республикабыт бары муннуктарыттан БК оскуолатыгар тиийэ хас биирдии үөрэнээччи сүрэҕэр үрдүккэ дьулуһуу, сырдыкка талаһыы кэриэтэ буолан чаҕылыччы умайан, оҕо аймах, эдэр ыччат талаанын уһугуннаран, утумнаахтык сайыннаран быйыл 25 сылын юбилейын бэлиэтиибит. Хотугу сулустан тырымнаан тахсыбыт оҕолор дьоҕурдарын салгыы сайыннараллар, көрөөччү өйдөбүлүттэн сүппэккэ өр сылларга суһумнуу оонньууллар. Куонкуруспут аан маҥнайгы күрэҕиттэн кынаттанан, музыка эйгэтигэр тардыһан, олоҕун искусствоҕа аныыр баҕалаах Владислав Лукачевскай бүгүн биһиги биэрибит ыалдьыта. Тоҕон сэттэ сыллаахха кэрэ айылҕалаах Өнөр нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Семьябытыгар бэһиэбит. Ийэм Лукачевская Надежда Николаевна, аҕам Лукачевская Владислав Михайлович. Бииргэ төрөөбүт үһүөбүт, икки эдьиийдээхпин. Уонна бары ыллыыбыт. Полярный звездаҕа дьонум этэллэринэн түөрт саастаахпын бастыыбын кыттыбыппын. Аны бастакы сценаҕа икки ааспыттан ыллыыр үһүбүн. Тылын билбэт да буолларбын матыыпка сөп түбэһиннэрэн. Уонна бастакыбын сценаҕа үс саастаахпар Өнөр кулуубугар Хаар түһэр диэн ырыаны ыллаабыт үһүбүн. Бастаан ырыаҕа бастаан туран аҕам Владислав Михайлович угуйбута диэххэ сөп. Уонна Өнөр баяниһа аккомпаниатора Василий Федоров кини уонна буллаҕына Зинаида Петровна Лугинова кини миигин үһүс кылаастан үөрэппитэ. Үһүс кылааска бэйэ Тааттаҕа Туора Күөлгэ ыҥырбыта. Онно биир сыл үөрэммитим. Уонна ол туохха бэлэмнээбитэ конкурска. Открытая Европа диэн Москваҕа буолбута. Ол полярная звездалар илдьэ барбыттара. Оннук улахан куоракка бастакыбын иин тиийдэҕим дьэ. Онно мэниктээһин бөҕөтө, мунааһын бөҕөтө, соһуйааһын, долгуйааһын барыта баар этэ. Уонна үчүгэй баатык ситиилээхтик кыттыбытым, финалга киирбитим. Онно дуэтынан эмиэ ыллаабыппыт Василий Шестаковтуун. Кыракый эрдэхпиттэн наһаа конкурстарга кыттар этим. Ол саамай оруола диэн оҕо кыракый эрдэҕиттэн конкурска кытыннаҕына сайдар дии саныыбын. Хас сыл аайы конкурска баран истэҕинэ тупсаттан тупсан иһэр. Ыллыыр дьоҕура сайдаттан сайдан иһэр буолар. Ийэм аҕам иттэхтэрэ дии бастаан. Сыл аайы барар этим. Улууска, региоҥҥа, республикаҕа. Оннук ыдьан оҕо баҕатын көрсөбүт, кэпсэтэбит, доҕордоһор булахпыт дэ. Бу конкурс баар буолан миэхэ элбэх доҕоро бэлэхтээбитэ. Билигин даҕаны кэпсэтэбит, сибээс тута сылдьабыт. Оттон бастакы иһитиилэрим ол самый юный участник буолар этим. Бастаан наар дебют года, приз зрительской симпатии, онтон кэлин улаатан баран наар лауреат буолар этим. Уонна лауреат лауреатов буолбутум, уонна бүтэһиккэ ол кыттар гран-при буолбутум улууска. Полярная звездаҕа. Түлбэр көрөммүн эйигин, элбэх түүн утуйбат буоларым, ол түлбэр эн биһиккэбин, ол эрэн дьиҥ буотах түлэрэ, сэгэриэмэн исти сүрэххин, тапталгын кистээмэ миигиттэн, эн барсыан этэ дуо миигинниин, олох сырдык суолун устун, эн барсыан этэ дуо миигинниин, дьол устун. Суохтаатым эн кэрэ бэйэҕин, арылхай хараххын куоласкын, доҕорум өйдөрүйэн миигин, олуһун да күүскэ таптырбын, сэгэриэмэн исти сүрэххин, тапталгыт кистээмэ миигиттэн, эн барсыан этэ дуо миигинниин. Аҕам бииргэ төрөөбүт ахсыалар, сэттэ уолаттар уонна биир кыыстаахтар. Кинилэр бары ыллыыллар. Биһи семьябытын эмиэ бары ыллыыбыт, эдьиийдэрим ыллыыллар. Уонна бу соторутааҥҥыта Лукачевскайдар диэн ДК Кулаковского кэнсиэрдээбиппит. Толору зал буолбута. Мин тохсус кылааска дылы Өнөр орто оскуолатыгар үөрэммитим. Ол кэннэ улаана Дьоҕур лааҕырга киирэммин Үргүлдьү Шимаев оскуолатыгар республиканскай лицей диэҥҥэ үөрэммитим. Физико-математическай школаҕа. Үөрэнэ сылдьаммын элбэх олимпиадаларга игин ситиһиилээхтик кыттар этим. Но маннык дууһам син биир ырыаҕа олорор буллаа дии. Ол иһин бу иннинэ туох нефтегазовое делаем диэҥҥэ үөрэнэ сылдьыбытым. Иккитэ, үстэ. Но син биир дууһам ырыаҕа барар, ол иһин бу колледж культуры и искусств билигин звукооператорское мастерство диэҥҥэ үһүс курска үөрэнэ сылдьабын. Республика иһигэр соҕотох маннык учебное заведение буолар биһиэнэ. Биһиэхэ манна звукооператор диэн туохтары студеннары выпускайдыбыт идэлээх студеннары да. Мин бэйэм булар компьютерная аранжировка диэн уонна инструментоведение диэн дисциплиналары биэрэбин. Влад Лукачевскай биһиэхэ үһүс курс студена, творческай студент диэхпин баарабын. Үөрэнэ киирбититтэн ыла музыкаҕа сыһыаннаах кэлбитэ. Онон кэнниттэн маннык мин предмет бар да, мин дисциплина бар. Үлэлииргэ, үөрэтэргэ туох сүрдээх чэпчэки ылынар даҕаны. Уонна туох курдук бэйэтэ эмиэ ханнык идеялаах оҕо. Онон манна звукооператорскай үөрэнэр оҕолорго биһиэхэ кырдьыгырахан килер звукооператорскай именно мастерство именно техника өттүнэн сөп билиэхтэрин наада. Ол ол быыгар биһиэхэ музыкальный өттүлээхпит да обязательно фортепиано үөрэтэллэр, гитара үөрэтэллэр, ол быыгар үөрэтэллэр хайдах музыка оҥоһулларын, араас музыка да спектакльга музыка, үҥкүү музыката, эстрадная музыка, ханнык современный музыкалар да, джаз там оннук араас-араас музыка. Ол иһин сүрдээх ыарахан үөрэнэргэ. Ол иһин бу Влад кин туора данныйдаах манна кириэн саҕана туора данный бар булун билин билэр бинен кырардаҕыттан ыллыр эбит вот полярная звезда конкурска ыллыр эбит онтугата үөрэнэригэр сүрдээҕин диэн көмөлөһөр эбит Влад сүрдээҕин диэн бэйэтэ эмиэ туох ханнык художественный идеялаах онтугата онтугата сүрдээх үчүгэй диэхпин баара кырдьык бу бэйэм эмиэ туспа студиялааҕын киһи быһыытынан этэр буоллахха оҕо вообще кыра эрдэҕиттэн сайдыыта тус олоҕор киэҥник көрөр сыаналыыр ырыа дьоннор аныылларынан ырыа киһини ыллыырга үөрэтэр диэн да оннук буолбатах ырыа ырыа киһини ыллыырга үөрэппэт ырыаны ыллыырга араас техникалар бааллар да блин современный үйэҕэ техника вокала диэн бар сөп нучалайтаха ол ону бартан туһанан туттан ону ситиһэргэ элбэх үлэ наада ол ону кыйбыт ону ааспыт эрэ киһи үчүгэйдик ыллыыр буолар сөп ол иһин туохха бу оҕо сайдыытыгар вообще искусство диэн ырыа искусствота диэн сүрдээх эппиэтинэскэ туох чэбик курдук ответственность курдук да онуоха угуйар онуттан ыллыыр киһи кырдьык айылҕаны кытта ыкса сибээстээх буолара буолуо бу олоҕу ханнык эрэ атыннык миһанаабар чувствуйдуура буолуо дии саныыбын сөп творческий дьоннор диэн бааллар дьэ оннуктарга киирсэр буолуохтара үлэн бу полярная звезданы мен эмиэ уруккуттан кэтээн көрөөччүбүн ханнык элбэх киһини билэбин билигин да улахан туохтар буолбуттарынан республика үрдүнэн улаханнык киэҥник биллэр дьоннору киилэргэ сорохторун кытта урдуруккуттан кэпсэтэбин билсэбин онту полярная звезда элбэх кырдьык оҕону иитэн таһаарда элбэх оҕо олоҕун уже кырырдаҕыттан быһааран да элбэх киһини итинник иитэн таһаарбытынан сүрдээх үчүгэй проект. Хотугу сулус конкурсу мин үгүс оҕом кыттар. Ол иһигэр Бобулаап Лукачевскай биһи колледжтан үһүс курска үөрэнэр үөрэнэр оҕобут. Сүрдээх ситиһиилээх кэнники конкурстарга кытыннаана кыттар ситиһии аҕалан иһэр уонна бу манна бастакы хардыытын хотугу сулустан атыллаабыт буолан ол хыанаҕа үөрүйэх оҕо кэлтэ. Онон билигин үөрэтэргэ да чэпчэки уонна кини бардаҕына куруук өрүү кыайыылаах-хотуулаах уонна киһи быһыытынан олох биир өттүнэн олох үчүгэй оҕо буолар, киэн туттар студеммыт буолар. Онон бу төрөппүттэргэ, бу Хотугу сулус салайааччыларыгар, баларыларыгар биир сомоҕо буоланнар, биир киһи курдук бары үлэлээннэр бурдук оҕолору инники күөҥҥэ, бу оҕо инники хайдыытыгар барытыгар. Ты именно бу куонкурус эрэ быһыытынан буолбакка, манна араас мастер-класстар, бу элбэҕи биһи билээччибит, улахан махталбын тириэрдибин уонна Хотугу сулус үлэһиттэригэр өссө даҕаны маннык ситиһиини баҕарабын. Эн эрэ билэҕит эйигин таптырбын Соҕотох буолаҥҥын сүрэхпэр киирбитиҥ Эйбиттэн тахсыбат эн эрэ эн этиҥ Сүрэҕим тэбэрин күүһүрдэн биэрбитиҥ Таптыыбын эйигин, күммэр бар холоммун, эйиэхэ тиийэҕим, биир күннээх сарсыарда эйигин булуоҕум, ханна да буол булуоҕум, Сүтэрбэт аналым эн эрэ. Кэргэним Арчылаана Лукачевская диэн, бэйэтин аата Зинаида диэн. Кини эмиэ кыракый эрдээҕиттэн ыллыыр, эмиэ мин курдук. Биһиги 19 сылга 6 июля свадьбалаабыппыт, кэнсиэргэ сылдьан билсибиппит эмиэ. Ити барыта иккиэн эрэ буоламмыт оннук көрүстэхпит да. Санам түһэн дууһам ытыр кэмигэр Сүрэх ыар баттыр түгэнигэр Чумпураммын эйигин ыҥырабын Аттыбар кэлэн куһаан олороргун Эн таптаҥын хайаны да байабын Эн таптаҥын тыалга куттаммаппын Эн ытыскар сылдьаммын оскуйабын Эн таптаҥын мин күүстээхпин. Тапталырас иэйиитин бэлэхтэниҥ, айытын сылааһын арыйдын. Киэҥ кынатын аныгар харыстаҥын, мин күндү доҕорум эн буолаҕын. Эн таптаҥын хайаны да байабын, эн таптаҥын тыалга куттан. Полярная звезда конкурсу эҕэрдэлиибин. Бу маннык курдук конкурстар баар буоланнар биһиги оҕолор сайдабыт, кыракый эрдэхпиттэн ыллаан маннык конкурстар баар буоланнар киһи дууһатын сытар сирин бэйэтэ булар. Баҕарабын маннык куруутун элбэх маннык оҕо кытыннын, сайдан иһин уонна олуһун диэн махтанабын. Хотугу сулус 25 сылынан итиитик истиҥник Уус Алдан улууһун олохтоохторун аатыттан уонна бу Хотугу сулус конкурска кыттыбыт бары оҕолор ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Биһиги бу конкурска дьүүллүүр сүбэҕэ мин 1996 сылтан күн бүгүнүгэр дылы үлэлэһии-хамныы сылдьаһабын. Онон этиэхпин баҕарабын бу конкурс олус үрдүк таһымҥа таҕыста. Оҕолорго бу биһиги инники баҕалаах культураҕа сыһыаннаах конкурс буолар. Оннуттан сайдыы таххар бу көрөргө курдук билигин оҕо таҥаһа саба да буоллун, ыллыыллара туойаллара да буоллун, барыта үрдүк таһымнаахтык бу конкурстан таҕыста диэхпин баҕарабын. Онтон бу Татьяна Афанасьевнаҕа бу конкурсу тэрийэн, күн бүгүнүгэр да сүүрэ-көтө сылдьарыттан биһиги олуһун үөрэбит. Кинини кытта бииргэ үлэлии-хамсыы сылдьарбытыттан. Онтон баҕарыы этибит өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэр Уус Алдан оҕолоро этиэм этэ илин эҥэргэ үрдүк таһымнаахтык көстөр. Ол курдук үҥкүү буоллун, ырыа буоллун, фольклорнай буоллун барытыгар үрдүк таһымнаахтык кытталлар. Уус Алдан сирэ ырыаһыттарынан аатырбыта мээнэҕэ буолбатах. Бу айылҕа маанылаабыт дьикти кэрэ дойдутун оҕолоро ырыа куттаахтара мөккүөрэ суох. Ол курдук биирдэстэринэн Катя Алексеева Готовцева айымньылаах үлэ үөһүгэр сылдьар. Ырыа диэн оттон олох аргыһыллаа дии. Билигин холбура үөрэр да күҥҥэр, санааргыы хомуйар да күннэргэр бэйэм бэйэҕэр тигинээн ыллыы да сылдьар буоллаххына эн олох үөрэҕин, кынаттанаҕын, онтон олоххо тардыһын өссө күүстээх буолар диэбит курдук. Мин билигин бастаан бу 2007 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын академиятын бухгалтер идэтин бүтэрбитим. Үс сыл үлэлээн бараммын ырыа эйгэтигэр миин тардар курдук һэп. Оннук үлэлээн бараммын, дьэ хайдар мин хим бир культураҕа сыстыһыбын диэн бараммын АГИКИга менеджмент социальной-культурной деятельности диэҥҥэ переподготовка бараммын билигин Тандатааҕы норуот айымньытын киинигэр специалиһинэн үлэлии сылдьабын. Уонна үс оҕолоохпун, кэргэннээхпин, Тандаҕа бэйэ олоробут, ыллыы-туойа сылдьабын. 2 тыһыынча сыллаахха кыттаммын улуснайга кыттыбытым, улуснайа аһаммын лауреат буолбутум, республиканскайга кэлбитим. Оны республиканскай кэлэн бараммын эмиэ лауреат үрдүк аатын ылламмын дьэ үөрэн-көтөн дойдулаабытым диэбит курдук. Онтон 2001 сыллаахха оһуордаах айдаҕа Байбал Сэмэнэп репертуартан оһуордаах айдаҕа диэн ыран ыллааммын бу Хотугу сулус конкурска улууспар бастаан ааспытым. Онтон эмиэ республикаҕа кэлэммин көрөөччүлэр биһирэбиллэрэ билиис хаһайката буоламмын олус олох наһаа үөрбүтүм маннык айва еншөй бай маннык оччолорго олохтуох магнитофонламмын астана хам барбыт. 2 тыһыынча сыллаахха ити. 2 тыһыынча сыллаахха день рождения диэн народный конкурска барбыппыт. Онно мин Ваня Трофимов, Чурапчыттан Катя Дьячковская. Ол онно тиийэммит мин ким Алексей Потапов репертуартан бу Дьокуускай куоратын диэн ырыанан ыллааммын дипломант буолан кэлбиппит. Онон наһаа үчүгэй дьон кэлбиппит эмиэ онно. Ол эмиэ олох оҕо сааһым биир умнуллубат кэрэ билэ түгэнэ буолар. Онон билиҥҥээҥҥэ дылы онтукайбын ахтабыт, саныыбыт. Ванялыын билиҥҥээҥҥэ дылы билсэбит, кэпсэтэбит. Ол кэрэ да кэмнэр этэ диэн күн бэҕэһээҥҥи дылы Инстаграм нөҥүө кэпсэтэммит астынабыт. 2001 сыллаахха онно кытта хартапна Татьяна Афанасьевна Гоголева миин көрөн туохха ээ мин туоххалара эппин эдэр корреспонденынан оҕо теле радио академиятыгар корреспонденналар эппит диэтэ уонна бу сотору Россия дойдуларынан, Европа дойдуларынан үлэлии куораттары көрө, билэ барабыт диэн эйигин онно ылабын диэн буолла. Уу, наһаа үөрдүм, олох хаһан даҕаны олох олох харахпар олох туора Кремль, Москва, оннук маннык барыта көстөн кэллэ. Наһаа үөрдүм, хайдах да олох хас да күнү буола долгуйаммын уйбатым диэн курдук дьоммор кэпсээтим, дьоммун үөрдүлэр айаҕай. Оо, дьэ, тэбэт диэн буолла. Россияны, Россия дойдуларын, Европа дойдуларын. Эдэр корреспондент быһыытынан кэлбитим. Билигин культура үлэһитэ буоларым быһыытынан онтон эмиэ кыралаан бэйэм айымньылаах үлэнэн дьарыктанан саҕалаан эрэбин. Бэйэм тылбар, матыыппар икки ырыаны суруйан таһаардым уонна үһүс ырыам сотору тахсаары турар. Бастакы ырыам «Сырдык санаа» диэн, иккис ырыам «Эрэллээх эркин» диэн. Бу билигин саҥа тахсаары сылдьар ырыам бэйэм дойдубар төрөөбүт улууспар Уус Алдаҥҥа аналлаах ырыаны билигин сотору бу хаас таһаарыахтаахпыт. Күндүтүк саныыр, убаастыыр, тапталлаах учууталым Татьяна Афанасьевна Гоголева салайан кэлбит оҕо Хотугу сулус телевизионнай куонкурус быйылгы юбилейдаах сылынан итиитик истинник үс сүрэхпиттэн баҕар эҕэрдэлиибин. Баҕарабын өссө да инникитин чэчирии үүнэ-сайда, кэнчээри ыччаты кэрэҕэ, үтүөҕэ, сырдыкка кынаттыы турары баҕарабын. Уонна оҕолорго баҕарыам этэ ыллаан, туойун, олоххутун үҥкүүнэн, ырыанан киэргэтэ сылдьын диэн диэхпин баҕарабын. Үгүс элбэх үтүмэн сылларга Үүнэн сайдан кэллиҥ хотугу сулус Айары тутар үөрэх кыһала Үтүөкэн үлэги дьоннорго Үнэ сайда тур хотугу сулус Үксүкэҥи тур хотугу сулус Эҕэрдэ эйиэхэ төрөөбүт күҥҥүнэн Тыһыынчанан сулустарын чаҕылыһар уоттара Ыраахтан күлүмнүү угуйа турдунар Эһэн сырдык киэһэн салаҕа Оҕо саас кулаҕа чуҥдара Үүнэр, сайдар кэнчээри ыччатыҥ Кэрэҕэ, үтүөҕэ талаһар Үнэ сайда тур хотугу сулус Үксүкэҥи тур хотугу сулус Эҕэрдэ эйиэхэ төрөөбүт күҥҥүнэн Тыһыынчанан сулустарын чаҕылыһар уоттара Ыраахтан күлүмнүү угуйа турдунар Үнэ сайда тур хотугу сулус Үксүкэҥи тур хотугу сулус Эҕэрдэ эйиэхэ төрөөбүт күнүнэн Тыһыынчанан сулустарым чаҕылыһар уоттара Талаан төһөлөөх үөрүүнү дьоҥҥо аҕаларый? Биһиги оҕолорбут талааннара олох араас эйгэтигэр арылыннар арыллан иһэриттэн ама хайа саха киһитэ үөрбэт буолуой? Саха оҕото самныбат санаалан куруук ыллаа туой, саха дьикти оһуорун тиһэн үҥкүлээ, оҕо сааскыт үтүө кэрэ кэмнэрэ хотугу сулустуун аргыстастын.